Nereye? Şile. Ha, aynı yoldan gidiyoruz. Geç değil mi ya? Saat 1. 9'da gidiyordun. basmıyordun lan? Oğlum nasıl çıktı içinde? Vallahi basmıyordun sesi. Depodan ayrılmadı karnın. Pamuk gibi duruyorsun diyorduk ya. Eser yok. Allah Allah. Yemin ederim. Yumuşamışsın. Kameran kayıtta mıydı? Yanıyor mu? Yanıyor. Kayıtta. Önü kirli ama ha. I'm smoking green up in my limousine. What the fucking mean? I'm smoking green up in my limousine. Too better to the moon. I stress my thoughts. I keep it fucking raw. Keep a toolie on my hip. I still can't believe this shit. Go up and now notice it. My clip will leave you chase. What the fucking mean? I'm smoking green up in my limousine. Too better to the moon. I stress my thoughts. I keep it fucking raw. Keep a toolie on my hip. I still can't
gon' bust that rip, but I think you did girl get like that. She be getting pearls on neck and the back. I'ma rip a clip through the ops real quick, making that tune with the M on switch. I bang with the rang and the mace, the range. Everybody wanna claim that they're one of the true. I ring with the team, resonate like a king. No enemies are close, but they run in the zoo. Run them up, get the firing squad. Show my enemies the face of God. Lan! Nasıl, eğleniyor musun? Fena değil. Fena değil mi? Oğlum bundan güzelini bulamazsın lan. Devam et. Number 126 for your test, but I'm taking all the chips. The problem God, surface starting in the guy. You won't make it through the night. Target on sight, I go for rush. You in my ace, so she gon' play. Want to stay, but not today. I sharpen blades, I'm blazing, burn the station. When they're waiting, I'm on patience. I'm in my blood, but I'm Irish with the club. Got my iris up above, yeah, Osiris on the run. It's a game on the concrete, yeah, to blaze up in the street. Böcek gibi de çıkardım. Kapat şeyini, vizörünü. Abi hava almak istiyorum ya. Tam tekerlek. Ulan orman Dur ne deneyim. kadar sessiz işte. Flame up when I speak, they throw my name up 'cause they weak. Oğlum o geçenler neydi öyle? Abi geri dönüp peşlerine takılmayı düşünüyordum da ben ona yetişemezdim. Flame up when I speak, they throw my name up 'cause they weak. Sağ 25. No fucking with the leads, I don't need no chemo. Bugging on my cleats, I'ma teach your ego. When I'm in the track, to the rest I turn back, to the with the money back, but I see no. Dollar, there when I spill that rum. You know I'ma dig, I'ma feel that tone. She gon' make split shit, meal, no gum. Still gonna rip when I rip my gun. Like talk that talk. You ain't really better now, walk that walk. Chop, up to the plank. Drop a motherfucker like a mouse to the bank. Get them with the fish like Rolo. Put them in the dish, but the dojo. Play it, everybody does no show. Go on top of the mob and kill so. Artillery, stocking with my military. Still got me all jittery. Look at my list for the misery. We gon' break it, take it low. Phantoms, we the phantom truth. Swaggin' with the magnum too. That's it while we clashing fools. I will work till 5, I'm alive. Got the list where they hide. What's your pride? What's your tribe? I don't miss with the scab. I run the heist. No disguise. They surmise. Only lies. What you know about the goal? By my name, by my life. Fuck. In the midst of the 2D cell. Fly in the midst of the ghosty shell. Hey, be the bitch nigga goofy. Nigga die with the night like a movie come. Run it back, go lag at the end of that. Put it all on the gas, don't style, I'm smack. Get your mouth, make a match, pick a main, I'm a boss, pick a boss, don't slack like talk that talk. You ain't really better now, walk that walk. Yalnız o ayağını ezmeyelim, dikkat et. Ezmeyin abi, görmüyorsun ayağını. Chop up to the plank, drop a motherfucker like a mouse to the bank. Get them with the fish like Rolo. Put them in the dish, but the dojo. Play it, everybody does no show. Go on top of the mob and kill so.
Adana merkez patlıyor herkes. Burada atacağınız mı? Senin dönesin var herhalde senin. Yo. Adam içinden Rossi çıktı oğlum bugün. Ağzını kudurdun bugün ya. Honda'yı gördün mü ya? Bana korna basıyor. Bana bastı bana. Bana, sana mı? Aynen. Neden? Orada solluyorum diye. Ha. Bu ne ya? Yüksek devirde geliyor sadece. Bacaklarım ağrıdı. Çanta sırtımı ağrıttı. Oğlum çanta almayacaksın diyorum sana işte. Allah Allah. Yolda böyle gerilmek zorunda kaldım. Omuzları gevşek bırak oğlum, gevşek. Kardeşim sabahtan beri güneşli aldım, motor sürüyor. Yalan mı abi? Ne diyorsun oğlum sen? Ya yürü git! Ağzını yüzünü